Abisnya lu nyanyi udah kayak nenek-nenek makan sirih. Majikan yang baik tuh yang ngedukung bakat pembantunya, apalagi bakat pembantu yang bisa nyanyi kayak Ayeus. Oh gitu. Tapi sayangnya gue bukan majikan yang baik, ya. Dan gue males dukung bakat nyanyi lu. Mending gue dukung buaya gue. Gue timang-timang, gue empok-empok. Ah, lebih nikmat. Aduh, boneka Dinding cakep amat sih. Iya, cakep nih. Waduh, mukanya mirip lagi sama Nining. Percis banget dah. Eh, kok ini kan boneka onyet. Kalau kayak onyet, itu kayak apa dong? Kayak gorila. Ye, Sobri tuh kayak King Kong. Udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam Enak. Apa kabar lo semua? Baik, Cing. Ayo juga baik. Cing, emeng-emeng kok Encing kesini? Ada apa nih? Itu Encing mau nitip si Denok. Kan di rumah lagi sepi. Encing nggak mau arisan. Nah, nanti kalau misalnya Encing mau dapat arisan nih, doain makanya ya. Oh, iya, nah, Cing. nanti lu pade Encing traktir dah makan bakso. Bola tenis, bola bekel, bola basket, semua ditraktir. Jangan dengerin. Cing, tapi si Denok udah kagak rabies lagi, Pan. Iya. Enggak sih, dia cuma kena penyakit tetelo. Tahu nggak lu tetelo? Tetelo apa tuh, Cing? Temennya tetelan nih. Sebenarnya sih tetelo itu penyakit ayam. Tapi kagak tahu tuh kenapa si Denok bisa kena penyakit itu. Pokoknya nih, kalau dimarahin sedikit aja di seupil, pasti dia langsung kayak gini nih. Nya, ayam mah kalau lagi kumat kagak begitu. Ayam mah kalau lagi kumat begini. Ajep, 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 gitu. Kelakuannya tuh. Ngomong-ngomong, ya sama babe lu mana, Men? Cing, kalau babe lagi tidur siang. Nah, kalau nya biasa lagi ke posyandu. Oh, ya udah deh. Ya udah, Cing, pergi. Iya. Nih, titip si Denok ya. Ah, beres, Cing. Jangan lama-lama, Nya. Eh, Cing, jangan lupa bahasa tenis deh ya, Cing. Nak, Un, lu nyanyi ya? Iya, Nyonya. Gue kira nyerocos. Heeh. Abisnya lu nyanyi udah kayak nenek-nenek makan sirih. Majikan yang baik tuh yang ngedukung bakat pembantunya, apalagi bakat pembantu yang bisa nyanyi kayak Ayeus. Oh gitu. Tapi sayangnya gue bukan majikan yang baik, ya. Dan gue males dukung bakat nyanyi lu. Mending gue dukung buaya gue. Gue timang-timang, gue empok-empok. Ah, lebih nikmat. Susah deh punya majikan ratu buaya. Bentar lagi juga kulitnya bersisik. Alah, ngomong apa sih lo? Kagaknya. Ayah bilang nyonya cantik, baik, seksi kayak Julia Perez. Alah, peres gue dengerin lo kayak ngomong kayak gitu. Heh, ngomong-ngomong dari tadi kayak gue kagak ngedengerin suaranya Justin sama Britney. Lagi main oma di rumahnya Pom Mumun. Apa? Kok dia mainnya ke sono sih? Kayak gak ada tempat main lain aja sih? Lah, daripada mereka mainnya di depan, ongkosnya mahal. Aduh, zaman sekarang tuh lagi banyak penyakit. Kagak mau deh gue kalau cucu-cucu ayah sampai ketularan. Lagian nih ya, kalau sekarang mau main harus di tempat yang steril. Kalau gitu suruh aja main di ruang operasi. Steril banget lah. Eh, dasar Oon. Kenapa lo ngebiarin si Justin sama si Britney main di rumah yang Pomumun? Nah, tadinya tuh ayah juga udah ngelarang. Eh, mereka kagak ngubris ayah. Malah ayah dikasih duit sogokan goceng. Ayah terima aja. Duitan lo ya. Emang bener ya, ngeliat duit aja mate lu ijo. Nah, daripada lihat oma mata ayah merah kayak orang sakit mata. Ah, udah deh. Lu tuh ya. Lu jemput aja kenapa? Sekarang, Sekarang. ntar duitnya sogokan tadi tuh yang goceng diambil lagi gimana? Daripada nyawa lo yang gue ambil, waduh. Malaikat maut nih. Ya udah, nanti aja deh ayah jemputnya. Sekarang ayah lagi ngepel. Nah, terus habis ngepel ayah ngelapin daun. Nah, terus habis itu baru deh ayah jemput mereka. Oh, ada belangwir dateng. King, aku mana lo? Botol nyong nyong. Kagak, ayah. ngeroyokin, tapi ikut ngerokin ye. Terus ngapain lo kudu kabur tadi, ah? Mana temen-temen lo? Panggilin! Ah, adepin nih Pemila. Juara dari Perumpung. Makanya kita kudu tahu dulu duduk permasalahannya baru marah. Sorry, sorry, sorry. Sorry ya, ya. Orang marah nggak perlu duduk. Diri juga enak, biar bisa nendang ke sana kemari. Weh, ada apa nih? Siang-siang begini nyerocos aja. Nggonggong lo kayak bulldog. Ah, ini dia nih ya, kepala sukunya nih ya. Eh, ngapain tadi anak-anak lo ngeroyok anak gua? Hmm? Hah? Eh, nyangkatnya SpongeBob. Aye kagak tahu duduk permasalahannya, aye baru bangun dari tidur. Ye, lo juga masuk harusnya pakai assalamualaikum dulu kek, ketok pintu dulu kek. Ini langsung nyerocos kayak petasan jakwe. Eh, yaudah, sekarang lo panggilin anak-anak lo biar lo tahu duduk permasalahannya. Loh kan ya, tadi katanya kagak mau duduk. Diam lo bekicot, banyak omong lo ya. Sabar Pemila, suaranya kenceng amat kayak tukang masjid. Hati boleh panas, tapi kepala tetap dingin. Gini nih, gini. Eh, lo kira pala gue depot es, iya? Eh, jangan mentang-mentang suami gue jarang pulang dari berlayar, keluarga lo bisa ngapa-ngapain keluarga gue. Apa maksudnya tadi ngomelin anak gue sebrini? Aye bukannya ngomelin, Aye cuma nengahin doang. Kan biar kagak berantem, mereka kan cuma main boneka. Iya, Pak. Kita tuh lagi main boneka. Eh, terus si Britney malah ngebecok-becokin boneka si Mimin sampai boneka si Mimin keseleo. Kan sakit. Ah, eh, jambu kelutuk, lebay lo ya. Mana ada boneka untuk keseleo? Ah, mana ada? Emang dasar aja sih lo pada sirik sama keluarga gue. Keluarga gue kan orang berada. Iya, berada di mana-mana bikin rusuh. Udah gini aja deh, Po ya. Kita kan udah pada tua. Jangan urusin deh, jangan ikut campur urusan anak-anak. Cukup bubur kacang hijau sama ketan hitam yang dicampur. Betul. Pakai santan. Anak-anak berantem biasa, ntar juga baik lagi. Tapi gini ya, Mpo ya, Bang ya. Si Britney itu tadi ngadu ame aye. Dia itu diomelin ame situ. Ame keluarga situ. Seumur-umur Britney belum pernah aye omelin. Jadi setiap dia diomelin, dia megat-megat. Gitu. Nah, kalau Britney kenapa-napa, lu pada mau berdua tanggung jawab, ah? Ah, itu masih Britney-nya aja yang manja, dikit-dikit ngadu. Kayak emaknya emang kayak gitu. Oh gitu ya, gitu. Oke, gini aja deh, Bang. Oh ya, mendingan keluarga empok sujud sama dia. Sungkem. Hah? Sungkem? Anak aja asal nuduh. Ayo mah kagak hobi baca buku. Lu lupa kali naruhnya. Justin, Britney, kenapa sih? Buku ayah hilang oma, buku komik. Emang lo naruhnya di mana? Kalau ayah tahu, kagak akan hilang tuh buku. Mungkin si Uun kali yang ngebenahin. Mungkin. Un? Uun? Un. Iya, Oma, ada apa sih? Orang lagi nyapu juga di depan dipanggil-panggil. Kagak tenang jadi kerjanya. Iya, iya. Kemarin lo ngebenahin bukunya si Justin kagak? Kagak. Pan kemarin aja cuma ngebenahin tatakan ompolnya nyonya doang. Ada apaan sih nih? Katanya Justin, buku bacanya dia hilang. Katanya lupa dia naruh di mana. Apa jangan-jangan di Mbak Tuyul? Yah, Oma, Tuyul kagak demen buku bacaan. Doyannya tuh duitnya Oma. Gitu ya. Oh, atau jangan-jangan bukunya si Justin ketinggalan di rumahnya Mumun. Pan waktu itu dia main ke rumahnya si Sobri, bawa buku bacaan kan? Ketinggalan kan? Iya, kagak salah lagi. Buku bacaan lo pasti ada di Sobri. Bener. Nah dulu Oma, jangan asal nuduh. Kagak baik. Siapa sih yang ngasih makan lo? Hmm? Yang ngasih lo gaji siapa? Lo belain si Sobri lo. Angkat kaki lo dari sini. Angkat kakinya. Iya. Kurang jelas gue ngomong. Angkat terus kaki lo sampai kiamat. Pergi malah beneran diangkat kaki lo. Minggat lo sana, keluar. Iya, buset. Cepat. Kelakuan sekucing garong. Apa lagi gue lupa. Lagi deh. Kelakuan sekucing. Waalaikumsalam. Cing. Udah 10 tahun kagak jadi-jadi. Aja, Cing. Bepan ketua RT. Kagak ah, Babe lu suka nyatut. Itu pan dulu, waktu Babe masih susah. Sekarang pan udah mendingan. Soalnya bisnis tanahnya sering go. Ah, sama aja sikap Babe lu sama sekarang. Udah ah, Enci pergi dulu ya. Yaudah, kita DJ ya. Iya. Hati-hati di jalan. Oke deh. Dan di doa restu ya, Cing. Apa itu? Dengan diiringi doa restu. Iya. Dayanti. Apa lagi tuh? Nyanyi. Semuanya nih, Pok Iya, Nori sama Bolot ya. Apaan Apa tuh? tuh, Cing? Pemain lain. Waduh, kemarin yang datang Bu Daniel, sekarang banteng beranak lagi datang. Ayo banteng, banteng. Gua suduk berantakan jadi tetelon. Mau lo? Buset dah berisik banget sama-sama ijo, partai kagak boleh berantem. Kagak peduli. Heh, lu Sobri. Lu yang ngambil buku bacaan cucu aye. Iya, Pan. Yang judulnya Superman ketemu suster ngesot. Iya, Pan. Aku aja dulu. Aduh, aku aja deh lo. Kagak mah. Mana? Bukan si Sobri yang ngambil buku aye, Oma. Lu siapa lagi kalau bukan dia? Lu pan kemarin seharian main di rumahnya dia. Lagian lu kagak mau beli buku, ngembatnya buku orang. Oma, nuduh itu nggak baik loh. Lagian kita nggak punya tuh bakat ngembat barang orang. Iya, Oma. Bakat kita dikeluarin pas mau lebaran. Eh, zakat. Lawak lo. Ade, ade, ade. Eh, ada singa betina keluar dari kandang. Ada apa? Eh, odong-odong. Lu ajarin dong anak-anak lo tuh. Jangan doainnya ngembat barang orang. Lah, emang anaknya ngembat apa, Oma? Eh, Pak Mumun, jangan belaga pelor deh. Tuh, si Sobri ngembat buku bacaan cucu aye. Eh, jangan-jangan situ sekongkolan deh sama dia. Iya. Si Sobri, Sobri, emang lu bener ngembat itu bukunya bacaan, buku bacaannya si Justin? Tentang menjabang tumbila deh, Nya. Kayak nyuri. Oma, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Alah, nggak peduli. Pokoknya gue kagak mau tahu ya. Lu Sobri mesti ngeganti buku bacaan cucu aye. Gue kasih waktu 2 kali 24 jam. Kalau dalam 2 kali 24 jam lu kagak ngeganti buku bacaannya si Justin, gue laporin ke Komnas HAM. Mau? Oma, Oma, tar dulu Oma. Tenang dulu, ini bukunya si Justin deh ketemu di Justin. Ini bukan bukunya. Ikan ketemu di mana? Di gerobak nasi. Ya, lapar kali tuh bukunya Justin. Makanya Oma jaga temboloknya, jangan asal nuduh. Gue nggak nuduh.